Governu Japaun koopera ho Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, oferese bolsa estudu ba timoroan na'in-ualu hodi hala'o sira-nia estudu iha Japaun. Mai ne'e, ita hetan apoiu husi komunidades internasionais barak, parseiru sira barak, i tanba ida-ne'e mak ita rekoñese parseria importante, ita-nia kooperasaun bilaterál ho Governu Japaun, ne'ebé ke durante ita independénsia fó apoiu maka'as mai ita. I ohin nian ne'e partikularmente ita halo asinatura ba agreement apoiu Governu Japaun nian ba orsamentu ba bolsas de estudu, ba kapasitasaun rekursus umanus, ne'e ba sétimu grupu, ne'e, sétimu grupu. I tuir dadus ne'ebé ke ita hetan, katak em 2018, pela primeira vez, asina akordu ida-ne'e, ne'ebé ke to'o ohin loron, sestu grupu remata ona, ne'ebé ke formadus iha 46 timoroan, ne'ebé ke potensiál hetan formasaun iha universidade sira ne'ebé ke rekoñesidas iha Japaun, iha áreas oioin, ne'ebé ke agora fila mai ajuda dezenvolvimentu ita-nia situasaun rai-laran nian, ne'e.